Who owns the crown? Anga muteka? Ok, watye ka wot anyim. Oh, omera! Eni pe aromo kato ki, pe aromo kato ma pe amoto. Dano madit. Itye nini? Atye. Itye? Eh. Aneno ibedo oko mot. Abedo mot atye yweyo. Now, i kin lutini anga ma ingeyo tutwal? Tini ni. Eh. Angeyo gin weng. Ingeyo gi weng? Ingeyo ingeyo gi eno tini lupur gipuro i amuru. Ah, tini gipuro i amuru, amuru ma cito kany. Amuru ma cito kany. Yes. Now, uh, lutini wegi ageni iwinyo. Wegi tye nining? Wegi mit. Uh, anga ki i kin joni ma dong weni waci ni eni ni atamo doki? Eh. Pa Eddie, Eddie Wizzy. Eddie Wizzy. Wer mene dong pa Eddie Wizzy ma ka iwinyo waci ha. Wer ma ma wer ma abi o. Abi o. Eh. Okay. Eh. Afoyo matek. Afoyo. Warwate i Acholi Inn pien tuku eni ni obibedo i Acholi Inn ka ma wabiyero oteka. Afoyo matek. Yes, watye ka wot anyim pwodi ki winyo i tam pa lwak. Of course, the street atye ka eneni uh, dukan acel bot ladit ma gilwongo ni Rwot Omiya. Ye ka amote kong bene awinj tamme. Uh, ladit itye nining? Atye maber. Afoyo matek. Afoyo. An nya DJ Silver a ki Delight Multimedia Production. Uh, dul ma tye ka neno ni kelo yub ma, me tuku man. I kin jo aryo eni-ni, anga ma ingeyo tutwal ma tye i kora ni? Angeyo ladit Pato. Ingeyo ladit Pato? Yes. Uh, Pato, uh, wer mene ma ingeyo pa Pato Lover Boy? Wer pa. Ok, uh, waweko bedi loka wer. Ento, now, i kin Pato Lover Boy gin ki Eddie Wizzy, itamo anga ma dong luro wer dong loyo? Ma lo, eh, Eddie Wizzy. Eddie Wizzy. Eddie Wizzy ki tung boti wero loyo. Wero wer. Now, joni tye ki pyem i kingi ma obibedo i Acholi Inn i nindwe abiro. Hey, ma fans un aye wubingolo tuku man. So in ki tung boti itamo ni Eddie Wizzy obitingo gini? Kadi ni ngo wang otingo. Yes, ka mano uh, Rwot omiya owaci ni kadi bed ni ngo Eddie Wizzy wang ocito ki gini. Rwot omiya i nindwe abiro myero ibin iwil meca. Eh, meca tye ciling alip 500, milion acel, donyo tye ciling alip 20. Ka man ku laditi? Awinyo. Uh, yes. Uh, fans yu bingolo tuku ni ba. Eh, fans yu bingolo tuku eni ni o mere kunu uh, waci mere eh, an atamo ni Eddie Wizzy yewe otingo gini. Ci bene bedo kamano. Apwoyo matek. Yes, man Rwot omiya uh, dukan ka ma iromo nongo iye jami mapol kit ineno kwede tye dukan me wholesale. Hey, kwany kare ni ilim uh, dukan man. Gino mo keken ma mitte i wholesale. Yo, yo, watye ka oro anyim pwodi, of course, who owns the ground. Uh, tye tin kany uh, i dukan acel ka ma wabingiyo. Yes, omera tye nini? Atye maber. Apwoyo matek. Eh, apwoyo. Yes, am an nyinga Silver a ki Delight Multimedia. Eh. Uh, gini ki ineno kora ingeyo ngo ma tye time. Ade neno Pato Lover Boy Eddie Wizzy. Who owns the crown? Anga muteka i kin jo aryo man? En aye ngo ma watye ka neno ni dukan ma watye iye ni gilwongo ni ngo? Man Alpha Telecom. Alpha Telecoms. Ngo ma timme i Alpha Telecoms? Kany gin mo keken ma kwako kom cimmi nyo gwok ka tye ibino ci nongo. Gin mo keken ma kwako i kom cim. Ka imito gimyeno amyena ki kwon bene romo kelone. Yes, now, uh, gin atye ka wot anyim, uh, watye ka penyo tam pa lwak. Itamo i kin Eddie Wizzy gin ki Pato Lover Boy, itamo anga ma obitingo uh, tuko eni? In itye ki tim me cwako me odilo tika? Uh, mega tye acwako Chelsea. Angeyo angeya in la Chelsea. Yes, now, um, i kin Eddie gin ki Pato Lover Boy, itamo ni anga ma romo tingo crown eni? Uh, an itam ma mega nen calo aromo miyo 50-50 bot dano. Romo i 50 50. Eh. Yes, uh, again iwinyo en wacci ki tung bote jo-ni nen cal giromo poko i kikopo oko uh, uh, poko nucu nucu. So i nino eni ni myero ibin kunu i Acholi Inn, yub man obedo i Acholi Inn uh, ka ma fans yubi ngolo. Omera tye nini? Afoyo tye. Nyi? Nya Ben. Ben. Eh, Alpha. Alpha Ben. Yes, uh, amiti wac ki jo ma tye ka nenowa i kin jo aryo-ni itamo ni anga muteka? Ah, tamo pe pe romo poke ki pa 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 omera ni kekene dong wakuro nene dong i nino ma kumeno. Wakuro nenone. Iya. Warwatte i Acholi Inn. Who owns the crown? Anga muteka? Nini? Maber. Yes, nyi? Walter. Walter. Walter, ka ineno i kin jo aryo eni itamo ni anga ma romo tingo gini? By the way, I like Pato. You like Pato? Mm. Okay. So you think Pato can go with the crown? Yeah. Thank you very much. Okay bro, welcome. All right. Yes, kita wawaco kede uh, in myero ibed tye kunu me neno ni tuko man tumoko ma fot calo tik mon. Ladini tye nini? Atye maber apwoyo tye. Apwoyo matek. Nyi? An lwonga ni Elvis. Elvis. Yes. Elvis, uh, icwako odilo? Ah, matek okato kare. Timi mene? Ah, timo dok tye ni wa walk alone, acung pyera kena. Atye walk alone. Now, wek odilo cen, ange ni i kin jami mukene ma dano cwako eni obedo music. I kumalo me Uganda watye ki oteka aryo eni, Pato Lava Boy gin ki Eddie Wizzy. Itamo ni anga ma romo tingo kwot eni nyo anga ma romo tingo championship me tuko man mubibene nino abiro i Acholi Inn? Ni ingeyo wan macalo fans, wan oketo gin okato ngec macalo kato ngwaka ni waweko bedo, waneno kare pwom me tiye ki waneno nga ma maro dano dok ngo ma cung i kom dano ca weng. Ki tung bot Anoe Pato Lava Boy, Ca weng tye i kin dano, neno i kin dano, dok maro dano, pien cung lakacel kweda ca weng, neno cwit kinwa. Apwoyo matek. Itye ki wer pa Pato Lover Boy mo ma ingeyo? Amaro wer pa Pato Lover Boy caka wer me agikki, caka i kom girl, caka i kom wer mo, wer mucako me acel i kwone. Ah, wer mene? Wer eni koni nongo aye okulu, calo cawa nono. Amaro wer ma nyo dok acung iye ca weng. Okay. Wa i cawa ni, wer ma cwalo wa cung i kome cawa loyo, laguluwa ni. Iromo poro manok eh? An dong wer Lubanga twona kono watye i kingi. Owaco ni kit me wer peke bote ento cwak tye lamal tutwal. Avoyo matek watye ka wot anyim pwod ki nongo tam pa lwak Delight Multimedia Production ki an DJ Silver who owns the crown en aye yub mubibedo i Acholi Inn i nindwe abiro kikome i nindwe apar wiye angwen nongo watyeko Kitgum ka ma donyo tye ciling alip pyeraryo kwany kare ni cak jogone Cawa pwod iromo kana alip abic abic ma neno eni oo wek pe ekeng yub eni. Wiyi opo ni yub eni fans aye obingolo. Tim tek me bedo tye. Waci kede watye ka wot oo kore kore pe wabiweko ngat mo. Ladit itye nini? Atye maber. Nyinga? Nyinga Solomon. Solo. Solomon Byaruhanga Atwoki. Solomon Byaruhanga. Yeah. Apwoyo matek. Solomon ma ene ni ango ni? Eno ni tuk tuk. Tuk tuk. Yeah. Now uh, Solomon, ka ineno kora maber anga ma ingeyo i kin jo-ni? Atye ka neno Pato Lover Boy lawer mo madit, and then atye ka neno Eddie Wizzy weng luwer madongo keken. Okay, now uh, watye ki yub ma tye ka bino nyo yub ma tye ka wot anyim ma gilwongo ni Who Owns the Crown? Uh, anga muteka i kin jo aryo man? Uh, yub obibedo i Acholi Inn i nindwa abiro. Ki tung boti, itamo ni anga ma romo cito ki gin-ni? Who owns the crown? Anga muteka? Ok, ka i kit ma an aneno kwede, Pato Lawer gire onongo tye lawer madit i kare ma yam con-ne, onongo gire wero bene maber wa i kombe pud tye ka wero wer maber ento i caa-ni Eddie Wizzy tye ka goyo it mogo ma dong beco me loyo ento dong Okay. aneno gire kwede dong. Alright. Eh, so ka ka naka oket ni nga ma bicamo aneno Eddie Wizzy romo camone o. Inongo ni Eddie Wizzy romo camone? Yes, ki an Ah, Tye i kin wer pa Eddie Wizzy tye mo ma ingeyo? Dwong ata. Acel aryo mo. Man dong cubo cwinya dong loyo dong mapat kwiji kwiji ni dong pud pe ento mukene tye ma pud cubo cwinya bene gire can. Kwiji kwiji tye omako piny ki malo. Ya now tuku eni ni amito awaci ni fans aye obingolo uh, judge mo obibedo peke so in myero inen ni ibedo tye uh, me cwako en lawer eno ni ma iwaco ni iyilo cing iwaco an atamo ni uh, Eddie en aye myero kociti gin-ni so warwatte i Acholi Inn. Ok ok apwoyo matek. Donyo tye ciling alip pyeraryo keken, meca tye ciling alip miya abic. Wot ki laremi. Kwena ango ma iromo wacone bot jo ma tye ka nenowa i wang cawa man? Ok, gin ma aromo waco ki jo ma tye ka nenowa awaco niya, wubin waribo cing kacel, wa supporting luwer ma tye i Northern pien wan keken waromo ilogi bene malo. Enoni lok ma pire tek mada. Owacci ni wubin waribo cingwa wanenu kita waromo supporting kwede luwer ma kumalo me Uganda pien gin enoni wan keken ye waromo timone. Labongo wan, ngat mo peke ma romo yelo wer ma tye i kumalo me Uganda. Kwany kare ni wek warwatte i Acholi Inn i nindwa abiro, dwe me abongwen, mwaka 2024 ka ma donyo tye ciling alip 20 keken meca alip 500, of course ki million acel, VIP alip 50. Apwoyo matek kabedo DJ Silver, Delight Productions, Brian Pose. Of course, Delight Multimedia Production tye kany, of course back, backstage. Yes, Delight Multimedia, wamito wawiny kong tam pa lwak ma lubbe ki pyem ma tye ka wot anyim i kin Pato Lover Boy gin ki Eddie Wizzy. Yes, acaki kany. Yes, omera tye nini? Atye maber. Ah, i kin jo aryo eni ni, tamo ni anga ma wero loyo lawote? Ah, gin jone ngat ma wero loyo lawote nongo Eddie Wizzy tye bad. Eddie Wizzy. So itamo ni Eddie Wizzy romo cito ki gin-ni? Anyo iromo camo gin-ni. Camo gin-ni oko. Eh, pien Eddie Wizzy obedo gire, obedo lawer matidi, so obedo lawer matidi en tye ki talent madit. Tye ki talent. Eh, maro wer, wer me mar eni-ni, en nongo didit pwod. En dok tye kwede tutwal. Eh. Apwoyo matek. Iwaci nyi? Nya Toxic Danger. Toxic Danger. Alright, wek anong kong bros mukene. Bro, pa ma itye ningo? Atye maber pa ma. Avoyo matek. Aneno. Nya Silver Delight Multimedia Production. I kin jo aryo eni itamo ni anga ma romo tingo crown nyo anga muteka i kin jo aryo man? Ah, an acito ki pato kit ajwini. Icito i pato kit ajwini? Mm. En dano madit murii zikke ba. Okay. Eh, macalo an ba atir, pe dong ni awaco awaca, an atye fan ma mege madit. Okay. Mm. Pien waneno kit ocamo kwede bar paca ni. Eh. Dok obinwone. Dok obinwone. En neno. Twol dok obitongo dok obinwone. Alright, apwoyo matek. Nyi? Nya kilwongo ni Gaza Street. Gaza Street. Yes, mama itye ningo? Eh, atye maber. It is steady. Eh. Nyi? Nyi Don. Don. Eh. Don ni lawece. Ah, pe lawela, afilo vibe mo keken mere. Mene ma ifilo tutwal? Afilo vibe pa awobe aryo ni weng. Eh. Anga atika ne kin jo aryo ni? Gin weng dong afilo vibe gi. Gin weng ifilo vibe gi wa. Mene ma dong goyi loyo? Macanya bokwa. Who owns the crown? Anga muteka?